Balerina, awas ada mobil. Apakah balerina baik-baik saja? Semenjak balerina ketahuan bersama Tralalero, kini Tungtung memilih hidup bersama anaknya dan entah mau hidup di mana. Di saat Tungtung sedang istirahat, tiba-tiba Tungtung teringat kenangan bersama balerina. Dan tiba-tiba, Pah, mama di mana, Pah? Sabar ya nak, suatu saat mama pasti nemuin kita kok. di sisi lain balerina juga sangat merindukan anaknya. Nak, mama kangen sama kamu. Akhirnya balerina mencari anaknya sambil membawa boneka yang dulu pernah diberikan Tungtung. Singkat cerita, balerina menemukan Tungtung bersama anaknya, tapi balerina malu untuk menghampiri Tungtung dan anaknya. Ketika balerina ingin pulang, Tungtung melihat balerina dari kejauhan. Balerina, tunggu. Sambil menggendong anaknya, Tungtung dengan sekuat tenaga mengejar balerina. Dan tiba-tiba,